millions d'euros donnés par l'Union européenne à l'État tunisien, le PECAM, le programme d'appui à la compétitivité des entreprises et la facilitation de l'accès au marché, a pu appuyer, aider, améliorer les performances de plus de 500 entreprises réparties sur toute la Tunisie et dans tous les secteurs d'activité. Ce programme, il est conçu et géré par le ministère de l'Industrie depuis 2012. Or, dans la mise en œuvre de ce programme, on s'est rendu compte que ce programme qui est dédié pour les entreprises, les petites et les moyennes entreprises, dans les régions intérieures, beaucoup d'entreprises n'ont pas bénéficié pour plusieurs raisons. Peut-être malgré tout l'effort de médiatisation que nous avons fait, de promotion du programme, l'information n'a pas atteint les personnes concernées ou les entreprises concernées. Il y a aussi les conditions de démarrage du programme a fait que certaines entreprises se désintéressaient. Donc, pour toutes ces considérations, on a opté pour un choix, aller dans ces régions, faire du porte-à-porte, voir les entreprises, quels sont les problèmes et quelles sont les performances demandées pour qu'elles puissent être plus compétitives, que ce soit sur le marché local ou sur le marché international. Et nous nous sommes intéressés principalement à une région, le sud-ouest, qui a une spécificité. Gafsa ou comme vous le savez, c'est un embryon de plateforme textile. Gafsa ou à elle seule abrite 60 entreprises qui emploient 6000 personnes. Et ces 60 entreprises sont des sous-traitants pour un seul client qui est Benetton. Le choix de démarrage a été de faire une opération pilote. Donc on a pris neuf entreprises de cette région. Ces neuf entreprises emploient d'ores et déjà plus de 750 personnes. Et nous avons démarré une action qui consiste à améliorer les pratiques industrielles textiles exigées pour que le produit soit bon, pour que les délais soient conformes à ce que demande le client et pour que la compétitivité et surtout la durabilité de ces entreprises puisse être assurée. Ils n'ont pas adhéré comme on voulait. Pour cette raison, et pour permettre à ces régions qui sont lointaines de la capitale, on est allé les voir. Et là, on s'est assuré que toutes les régions ont été informées de ce programme. On a fait du porte-à-porte pratiquement. Le projet PECAM, pour moi, c'est un projet très très important, surtout pour la zone Kasserine et Gafsa et pour nous, Benetton, en deuxième lieu. On emploie comme ouvriers à peu près 4000 ouvriers, c'est-à-dire dispatchés un peu plus à Kasserine, 2400 à Kasserine et le reste à Gafsa. C'est un projet qui nous a aidé, qui nous a beaucoup aidé pour promouvoir et pour inculquer aux entreprises nouvelles une culture industrielle, une culture textile plus développée, disons. Nous, ce travail-là, on le faisait d'une manière automatique, c'est-à-dire on visitait tous les jours les sous-traitants, on les a assistés, on les a un peu cultivés. Mais le PECAM, il nous a aidés à travers ses experts, bien sûr, qui sont très très compétents. On a commencé cette action par un diagnostic qui a abouti par l'absence totale de ce bureau au niveau de toutes les entreprises. La gestion du personnel, l'encadrement de maîtrise, اللي يا اما ما تلقاش معناها باهي والا ما تلقاش موجود جمله واحده. عاونتنا ال méthodiste هذه مدام عايده، جت ورت لي كيفاش نعلم البنيه، مثال خاطر l'article يتبدل، تنجم البنيه خدمت article اخر ما عادتش تنجم، مثال كال pantalon مش كيما المريول. ورت لي هي كيفاش نوري للبنيه كيفاش تشد البياسه. بالنسبه للبنات تحسنت ال méthode نتاعهم تحسنت. خدمنا formation مع PECAM على ال criblage تاع ال chaîne وعلى ال catalogue de temps تاع les opérations اللي عندنا، وحسنونا في الاوقات نتاعها. عملنا criblage جديد. وميثودات الجدد معناها نتاع الخدمه باش ينقص الوقت خير. وعملنا l'équilibrage قاعدين نخدموا عليه تو، معناها كيفاش ننظموا l'emplacement تاع ال chaîne وكيفاش باش تعدى السلعه من اول chaîne لاخر chaîne معناها مريقل. اللي كان نخدموا فيه قبل manuel ولا نخدموا فيه معناها الاوتوماتيك تو. Production تهز معناها فيسع فيسع، nombre تاع ال paquet قداش معناها ال quantité فيه معناها عندها فرق معناها 30 ولا 40، معناها كيفاش تسهل الخدمه. حطينا chaîne جديده معناها مازالت des apprentis وليك معناها يتعلموا presque شهر، شهر، شهر ونص. معناها بالخدمه اللي خدمناها نظمنا ال chaîne وباش نبداو نخدموا معناها بالعكس ما تظن باش خير من اللي عندنا القديم. Dans un premier temps, nous avons choisi neuf entreprises, 5 à Gafsa, 4 à Kasserine. Le nombre d'emplois qu'il offre, plus de 730 emplois. Pour la spécificité du produit qu'elle fabriquait, avait besoin de maîtriser le coût de production, le temps de production, la qualité de production et les délais de livraison. كان سي ال formateur monsieur عادل وبدينا في البرنامج تاع التكوين هذا. كانت عنده اضافه حقيقه في تكوين staff جديد اللي هو خاصه يعتمد على les chefs de chaîne اللي سواء في ال dos ولا devant ولا assemblage والا ال qualité والا l'emballage export والا في ال coupe زاد كيف كيف. On a essayé de travailler sur quatre axes principalement. هي la fonction méthode, principalement avant le lancement du modèle, les gammes de montage, l'équilibrage, les implantations, les études de modèle en général. La deuxième phase, c'est une fois que nous avons préparé le modèle et bien lancé, nous avons travaillé la fixation des objectifs de production individuels et le suivi de production. وبعده هو يلزمنا نعملوا les supports adéquats باش ينجم le chef d'entreprise يتبع وراه وباش تكون لهم معناها une méthode de travail, parce que انا j'interviens 2, 3 jours ونمشي نرجع après 2, 3 semaines، يلزمني نلقى le système que j'ai mis en place doit tourner. وهذيك la réussite نتاع l'intervention تاعنا, parce que c'est du coaching, c'est la méthode 3A. انا شخصيا زاد استفدت منها واللي نتبع في ال production, rapport journalier, presque rapport par semaine, par mois وحتى l'annuel زاد نتبعوه. باقيين نعملوا في mise en place نتاع ال bureau de méthode. خذينا les logiciels معناتها لازمين، باقيين نحضروا في l'équipement وعندنا عباد باقيين تتكون تو باقي تتكون. Tout ce travail-là, c'est pour avoir une meilleure production sur terrain. C'est un travail au préalable qui se fait avant la production et qui aide l'entreprise pour avoir une meilleure production. FECAM حطت un gain de 5% minimum. كانت تكلف لك مثلا 90 فرنك، وقت اللي تزيد 5% بالدقيقه باش تولي تطيح لك 10 فرنك، معناها باش تولي تكلف لك 80 فرنك. كان ناخذوا معدل معمل صغير في 50 طفله في العام ينتجوا 6 ملايين و912 الف دقيقه، كان يخدم avec un rendement 60%، معناها le minimum. Donc كل 4 ملايين و147 الف دقيقه كي نزيدوهم 10 مليمات في الدقيقه، المعمل يربح 41 مليون و472 دينار في العام. ما فماش معمل يظل في القصرين ما يحبش يربح 41 مليون sur 5 points de productivité في العام. ولت عندنا يد تعاون مختصه، ولينا عندنا production باهيه مع و qualité باهيه نسوقوا فيها للحريف الوحيد اللي هو البينيتون. Le résultat est considérable. On a vu une amélioration de la production, une amélioration de la qualité. Et on va voir encore beaucoup de résultats dans le sens où maintenant les entreprises et les techniciens au sein de ces entreprises vont appliquer les règles et les recommandations de ces experts-là. Et j'espère qu'au fur et à mesure des années prochaines, ils vont développer leur propre société, ils vont vraiment faire une croissance visible. نسعوا احنا باش نحاولوا نجلبوش حرفاء جدد، نسعوا نجموش في اطار اخر نجموش نكونوا ال produit نتاعنا الخاص بينا. En 2014, on a réalisé à peu près 11 millions de pièces. Sur la zone de Kasserine seulement, qu'on prévoit et qu'on a déjà prévu d'augmenter cette production de minimum un autre million, pour ne pas dire 1,5 million de pièces. C'est-à-dire nous ferons l'année 2015, إن شاء الله, 12 500 000 pièces à Kasserine. Aujourd'hui, cette opération pilote est clôturée. Les résultats sont là pour encourager d'autres entreprises, pour donner un signal à Benetton que la partie tunisienne, que le ministère de l'Industrie appuie avec elle ses sous-traitants, que nous sommes conscients que notre source de richesse, notamment dans les régions, c'est ce potentiel d'entreprise. Nous avons aussi décidé d'élargir le nombre, de le porter de 9 à 20 entreprises en total. Et ceci va démarrer à partir de maintenant, donc à partir de mi-mars jusqu'à la fin de l'année.